Isebe lezemfundo kwiphondo leMpuma Kapa liqoshelisa amalungiselelo onyaka ozayo, liqinisekisa ukuba zonke iincwadi zokufunda ziyafikelela kwizikolo zonke zephondo. Umphathiswa uFundile Gade ehamba namagosa esebe batyelele isakhiwo sokugcina izixhobo i-DSV eMonti, nalapho bebeye kuqwalasela umyinge weencwadi esele zifikile kwanenkqubo yokuzihambisa ezikolweni. UGade uthi bafuna ukuqinisekisa ukuba ukuhanjiswa kweencwadi eziya kumasipala iNelson Mandela Bay kuyaqala namhlanje. Today we have assembled almost all the teams as led by the agency to make sure that the learner support is distributed, for example, today to Nelson Mandela, and has already started. And those closer ones, like the ones in the Buffalo City, are going to take them from here, from this central warehouse. There are warehouses across all the districts where the SMEs are, as distributors, are going to take this learner support material from. Ukuza kuthi kangoku ngamashumi 98% weencwadi zokufunda esele zifikile kwesi sakhiwo. Izincwadi nezisuka kubapapashi zifakwa kwiibhokisi ezohlukeneyo, ze ezo bhokisi zidityaniswe ndawonye zibekwe bucala zelinde ixesha lokusiwa ezikolweni. UGade uthi lo msebenzi kufuneka ugqitywe kanye xa kuphela inyanga yenkanga. But that must happen before the 30th of November, so that as they close up the year as schools on the first week of December, everything is going well for them in terms of their own planning. Because remember, schools are institutions. They've got their own calendar, they have got their own school readiness planning for each and every academic year. So you needed to provide all such resources. Kwangaxeshanye, umphathiswa uthi baqoshelisa inkqubo yokuqeshwa kwabafundisi-ntsapho belungiselela ukuba unyaka wemfundo ka-2025 uqale ngaphandle kweziphazamiso. On the other side, you are finalizing the redistribution of human resource in terms of education, of educators into schools via the PPN processes. So we just wanted to close this academic year much more than ever ready for the 2025. Ukuqinisekisa ukuba wonke umfundi unotitshala phambi kwakhe, uGade uthi baceba ukususa ootishala kwizikolo ezinenani eliphantsi labantwana nootishala baliqela basiwe kwezo zinenani eliphezulu. Oku kwenzela ukumelana nomthamo wabafundi. Umphathiswa uGade uthi bakulungele ukuqala unyaka wemfundo ka-2025. Ndinguyamkela Mtshiyo, kwiindaba ze-MPK eMonti.